Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Yog li hnub no kuv rov qab los tham txog me ntsis ntawm tus tij laug Yeeb Tsim no pub rau ib tsoom mloog sawv daws peb tau paub thiab. Zoo siab ntau ntau hnub no ib tsoom saib sawv daws rov qab muaj lub sij hawm los koom nrog rau kuv ntsia saib Hmoob TV nyob rau hnub no. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb twb tau pom ua ntu zus los no ces nyob rau ob peb hnub no ces tus tij laug no kuj yog muaj kev nyuaj siab tas zog tas zog nyob rau ob hnub no. Yog li ces hnub no kuv thiaj tau los tham me ntsis li no pub rau ib tsoom saib sawv daws kom peb tau paub hais tias nyob rau ob hnub no yog li cas, nws noj nyob li cas, yog li nws thiaj tau muaj cov kev nyuaj siab ntxhov plawv li no. Nyob rau ob hnub no ces tus tij laug Yeeb Tsim no ces kuj yog muaj ntau qhov kev nyuaj siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Vim nyob rau ob hnub no ces xws li ib tsoom saib sawv daws peb twb tau pom nyob rau hauv YouTube muaj ib txhia leej twb tau muab tso los yog twb tau tham txog tij laug Yeeb Tsim txoj kev nyuaj siab no lawm. Tab sis hnub no kuv ho los tham me ntsis coj los pub rau ib tsoom saib sawv daws kom peb tau paub hais tias Rhawv Lauj lub neej zoo li cas lawm. Nyob rau ob hnub no ces Rhawv Lauj tus tub los kuj yog yuav poj niam thiab, yog li no ces nws los kuj yog ua YouTube thiab ib qho no los kuj yog tsis paub txoj kev ua YouTube no pes tsawg thiab, yog li no ces thiaj tau muaj ntau qhov kev nyuaj siab nyob ntawm tus tij laug Yeeb Tsim no. Vim nyob rau ob hnub no ces nws kuj yog thov kev pab los yog chim siab heev nyob rau ob hnub no, yog li no ces hnub no kuv thiaj tau los tham me ntsis pub rau ib tsoom saib sawv daws kom peb tau paub qhov tseeb hais tias ua yog li cas nyob rau ob hnub no nws thiaj yuav nyuaj siab li no. Vim nyob rau ob hnub no ces nws kuj yog muaj ntau qhov kev nyuaj siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Vim peb ua neej nyob ces yog hais tias yus txawj lawm ces tsis ua cas, tab sis yog hais tias yus tsis txawj no ces yuav muaj ntau qhov kev nyuaj siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Yog hais tias yus txawj los yus ua nyob rau ntawm yus tus kheej xav yus paub ces yuav yog ib qho uas yooj yim. Tab sis yog yus tsis txawj yus tsis paub yus mus hais lwm tus pab mus thov tus tom nraud pab xwb ces yuav yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus. Yog li no ces hnub no kuv thiaj tau los tham me ntsis li no txog ntawm tus tij laug no los nws pom kuv qhov video no los thov pab, thov zam txim pub rau kuv thiab. Thiab kuv hais qhov twg tsis yog los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim kuv tsuas tham raws li kuv txoj kev paub thiab kuv tsuas tham raws li uas peb sawv daws caum saib nws peb tau pom nws cov clip video uas nws tau chim los yog tau nyuaj siab nyob rau ob hnub ua ntej no. Ces nyob rau ob hnub ua ntej no ces peb mus saib txog nws cov clip video no ces kuj yog muaj ntau qhov kev nyuaj siab kawg nkaus ntawm nws. Nws tau thov txim rau cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog nws tau muaj ntau qhov kev nyuaj siab. Vim ib qhov ces yog qhov uas nws tus tub yuav poj niam lawm, yog li no ces nws tus tub los kuj yog tu siab qhov uas nws nyob deb nws pab tsis tau nyiaj txiag coj mus pab nws tus tub lub cuab lub yig, yog li no ces nws tus tub thiaj li tu siab ces nws hais rau nws tu siab ces nws thiaj li tau muaj ntau kev nyuaj siab kawg nkaus. Yog li hnub no kuv thiaj tau los tham me ntsis li no rau ib tsoom saib sawv daws kom peb tau paub qhov tseeb. Es yog tus twg ho paub ho hnov cov uas tham txog tus tij laug Yeeb Tsim no los tsis ua cas, tus twg ho tsis paub no los ho los noog kuv tham ntawm no qhov pib mus txog qhov xaus peb thiaj yuav paub. Vim peb ua neej nyob ces ib tug tib neeg ces xav zoo los twb tsis los zoo, ua zoo npaum twg los thaum kawg ces tej thaum twb tau phem lawm. Kuv hais li no, tog kuv hais li no los yog li cas? Vim yog nyob rau ntawm tus tij laug Yeeb Tsim no ces kuj yog nyob li yav ua ntej ces nws kuj yog ua zoo kawg nkaus, ua zoo tag nrho nws lub dag lub zog, tab sis nyob li yav tom qab no ces kuj yog nws txoj kev ua zoo ntawd kuj yog ua tsis tau zoo lawm. Yog li no ces nws thiaj li tau ncaim tus tij laug Tsheej Muas ntawd, ces nws thiaj li rov qab los nrog nws kwv nws tij nyob. Yog li ces nyob rau ob peb hnub uas nws los nrog nws kwv nws tij nyob rau ob peb hnub no ces ib tsoom saib sawv daws peb twb, cov uas nyiam saib kws tij laug Yeeb Tsim no ces peb sawv daws twb pab mus txhawb nqa nws cov clip video uas txhua txhua qhov uas nws tau thaij muab tso saum YouTube no. Yog li no ces kuv thiaj tau los tham me ntsis txog ntawm tus tij laug Yeeb Tsim no hais tias ua cas nyob rau ob hnub no nws thiaj yuav nyuaj siab ntxhov plawv. Vim yog nyob rau ob hnub no ces muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li no ces nws thiaj tau nyuaj siab kawg nkaus nyob rau ntawm nws tus tub no thiab. Ib qho no los yog hais txog ua YouTube ces nws kuj ua tau thiab tab sis vim yog tsis kov kam ua pes tsawg ces kuj yog ua tsis laib tau zoo thiab, yog li no ces ib qho los nws kuj yog tu siab thiab. Yog li no ces nws thiaj li tau thov kev pab sawv daws pab tij laug Yeeb Tsim na. Peb cov uas nyiam saib koj cov YouTube, nyiam saib koj cov video, peb yeej txhawb nqa koj nyob li txhua txhua clip video uas koj tau muab tso saum YouTube. Yog li no ces koj yuav tsum siv zog ua YouTube thiab na tij laug Yeeb Tsim na. Vim peb cov uas niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob dua lub teb chaws los lawv kuj yog txhawb nqa koj, ho peb cov uas nyob rau teb chaws no los peb kuj yog txhawb nqa koj kawg nkaus thiab. Yog li no ces koj yuav tsum siv zog ua rau peb sawv daws tau saib. Vim peb cov uas nyiam saib koj nyob rau yav tom qab no los kuj yog sib pab txhawb nqa koj ua ntu zus mus lawm xwb. Yog li no ces nyob rau tom qab no ces koj yuav yog ib tug neeg uas mus ua YouTube li no xwb los yeej tau noj lawm. Tsis tas hais tias yuav mus ua liaj ua teb, koj tsuas yog ua YouTube me ntsis li no rau saum no xwb ces peb sawv daws pom peb sawv daws mus txhawb nqa koj ces koj twb yuav tau lawm. Vim koj yog ib tug tib neeg uas muaj moo, yog li no ces peb sawv daws nyiam saib koj cov clip video. Yog li no ces koj ua tsawg xwb los koj twb tau ntau lawm. Ib yam dab tsi no kuj sawv daws twb tuaj koom koj txhua txhua cov clip video uas koj tau muab tso saum YouTube lawm. Kuv saib raws li kuv tus kheej, thaum kws koj nyiam qhov pib ua koj lub YouTube no, kuv twb pab koj txhawb nqa thaum ntawd los lawm, vim kuv nyiam saib koj thiab kuv nyiam caum koj. Yog li no hnub no kuv thiaj tau los tham me ntsis txog koj los koj pum kuv qhov video no los koj zam txim pub rau kuv thiab. Kuv hais qhov twg tsis yog los koj sau ntawv comment tuaj rau hauv qab kuv zaj video no kuv li mam muab tshem los kuv yeej tshem tau. Qhov twg tsis yog los koj hais ces kuv li mam muab tshem mus. Vim nyob rau ob hnub no ces kuv saib raws li kuv tus kheej pom mas kuj yog muaj ntau qhov kev nyuaj siab kawg nkaus, mas kuv thiaj li tau muab los tham me ntsis li no pub rau ib tsoom saib sawv daws, es tus twg ho tsis paub los ho los saib kom paub, tus twg ho paub los tsis ua cas. Vim koj yog ib tug neeg uas muaj siab loj, muaj lub siab siv zog koj thiaj li ua tau ib tug neeg zoo lawm. Yog li no ces thaum no ces koj twb txawv lawm deb lawm. Vim yav ua ntej ces koj thaum kws koj tseem haus yeeb koj tseem quav yeeb ntawd ces koj kuj yog ib tug tib neeg uas dog dig xwb. Tab sis nyob rau yav tom qab no ces koj mus nrog koj kwv koj tij nyob ces kuv saib kuv pom tau hais tias koj lub neej twb zoo zuj zus lawm. Yog li no ces koj kom tsis siv zog na. Vim nyob rau yav tom qab no ces peb cov phooj ywg sawv daws puav leej tuaj saib koj cov clip video, puav leej tuaj pum txog koj kuj yog nquag kawg thiab koj kuj yog ua noj ua haus heev kawg lawm. Yog li no ces nyob tom qab no ces koj yuav yog ib tug neeg uas muaj noj muaj haus xws li luag tej lawm. Siv zog na, tij laug Yeeb Tsim na. Hnub no ces kuv tsuas los tham me ntsis li no. Kuv tsis pom qab hais li cas, kuv tsuas yog hais ob peb lo lus li no txhawb dej siab rau koj, kom peb Hmoob pom tau hais tias ib tug tib neeg quav quav yeeb los thaum kawg mus ua tau ib tug tib neeg zoo. Yog li nyob li yav no mus ces koj lub neej twb zoo lawm. Yog li no ces koj kom tsis mus nrhiav ib tug poj niam coj los tab yus lub cuab lub yig, ua yus lub neej kom muaj xws li luag. Koj tsis raug luag thuam, tsis raug luag hais, vim yus yog ib tug tib neeg uas tsis muaj poj niam, ces yus mus txug qhov twg ces luag yuav hais yus. Yog li no ces kuv pom tau hais tias nyob rau yav no ces koj lub neej twb zoo zuj zus lawm. Yog li no ces koj kom tsis pib lub neej tshiab hlo mus, koj kom tsis yuav poj niam coj los tab yus lub cuab lub yig. Vim kuv pom tau hais tias nyob li yav tom qab no ces koj twb ua ntau qhov uas zoo kawg nkaus, ua rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa los yog tsoom uas nyiam saib koj cov phooj ywg uas nyiam txhawb nqa koj sawv daws kuj yog zoo siab rau koj zoj tag zog. Vim peb pom koj muaj ntau kev lom zem, ua los ntau txoj kev zoo nyob rau peb Hmoob lub neej lawm. Yog li no ces peb cov uas nyiam tuaj txhawb nqa koj thiab nyiam tuaj saib koj los peb kuj nrog koj zoo siab thiab. Ib tug tib neeg ces thaum kws phem ces yeej phem tiag, tab sis yus paub txoj kev thaum kws yus ua txhaum ntawd, thaum kws yus ua tau zoo ces yus kav tsij ua zoo mus. Yog li no ces kuv saib nyob rau yav no ces koj twb yog ib tug tib neeg uas coj tau zoo kawg nkaus lawm na. Yog li no ces kav tsij siv zog na, siv zog ua kom zoo mus. Peb cov phooj ywg uas peb nyob rau txhua txhua qhov txhua chaw los peb yuav tuaj pab txhawb nqa koj nyob rau li uas txhua txhua qhov video uas koj tau muab tso. Vim nyob li yav ua ntej uas Tsheej Muas Meb tau muaj qhov cov teeb meem uas tau tshwm sim dhau los no, ces nyob li saum YouTube no ces ib tsoom sawv daws twb tau muab tham tas zaj tas zog. Nyob li peb cov uas tham txog koj ces peb kuj yog tham xws li rau qhov zoo xwb, tab sis muaj li qee leej ces kuj yog muab tham ua qhov tsis yog lawm. Yog li ces yuav tsum paub tau qhov ntawd, yog li ces yus yuav muab tau qhov ntawd coj los pawm kom ua tau zoo mus. Nyob li tom qab no ces thiaj li yuav tsis muaj neeg hais los yog neeg thuam txog yus. Vim nyob li thaum ntawd ces kuv paub tau hais tias muaj coob leej ntau tus kuj yog tau muab Tsheej Muas Meb hais qhov tsis zoo, tab sis muaj ntau tus phooj ywg los kuj tau tag kev cia siab rau Tsheej Muas Meb. Tab sis nyob li yav tom qab no ces koj rov qab los nrog koj kwv koj tij nyob, ces cov phooj ywg los kuj yog tag kev cia siab lawm, tab sis tom qab no ces lawv kuj yog pom tau hais tias koj ua tau zoo no ces ib tsoom uas nyiam saib nyiam caum koj los lawv kuj yog los pab txhawb nqa koj tas zaj tas zog nyob rau koj lub YouTube. Yog li ces nyob rau tom qab no ces koj yuav tsum siv zog ua YouTube kom peb ib tsoom uas nyiam saib koj los peb thiaj li caum koj thiab thiaj li pab koj txhawb nqa nyob li txhua txhua lub sij hawm. Yog li ces hnub no kuv ho los tham me ntsis li no xwb. Koj tus ua tij koj pom los koj thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Hnub no kuv tham me ntsis li no, thaum kawg no kuv muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws. Es tus twg ho pom kuv qhov video no zoo los ho thov pab nias txhawb nqa rau kuv, hnub twg kuv tso cov video tawm tshiab nej thiaj li yuav tau pom kuv cov video no. Thaum kawg no kuv muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws.